Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi hotau laumālie, tau toe aʻusia mai ki he pongipongi fakakoloa ko eni, fakataha pea mo e polokalama Lotu Hūfia, ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū. ʻOku ou talitali ʻe kimoutolu kotoa pē, houʻeiki, kae ʻumaʻā hotau kaungā pilikimi, kaungā Kalisitiane, siʻi ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku tau kau fakataha polokalama Lotu Hūfia ni, ʻe hoko atu ai pē ʻetau lotu pea mo ʻetau hūfia, fakataha pea mo e ngaahi kaveinga kuo tuku maʻa kitautolu ʻe he ʻEiki he ʻaho ni. Ko e kaveinga ʻoku ʻamanaki ke fai ai ʻetau lotu hūfia he ʻaho ni, ʻetau lotu hūfia ki pilīsone. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ki siʻetau fānau, kia kinautolu siʻi kau tangata, kau fefine, nau moʻutāmakia he ngaahi meʻa fakatamaki ʻo e hala fononga, ʻikai ke nau afe mo tauhi e ngaahi lao ʻa e puleʻanga, pea mo e ngaahi fononga kotoa pē. Kae kehe, ʻoku ou tui ʻoku ke meaʻi pea u laveʻi, ko e siʻi kakai eni hanga he nofo sōsaieti, ko e māʻulalo taha ia he nofo fakasōsiale, ʻa e siʻi kakai ko eni ʻoku nau nofo ʻi pilīsone, ko e kakai ko eni ʻoku ui ko e kau pōpula. Ka ʻoku ou fakaʻamu ʻa e polokalama Lotu Hūfia ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, ke tau lotu pea mo hūfia siʻonau ngaahi laumālie, ke ʻave kinautolu ke nau fakatomala, pea nau afe mei heʻenau ngaahi kovi, nau ʻilo ʻoku ʻi ai e faingamālie maʻa kinautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e faingamālie ke fakamalanga hake ʻa ʻenau moʻui, ko e ʻuhinga ke tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko ia ko ʻetau polokalama Lotu Hūfia ʻi he ʻaho ni, fakaʻamu pe ʻoku fē pē ha feituʻu ʻoku ke meʻa mai mei ai, mei ʻapi na, mei ngātai, mei falehanga, mei tōkanga, pe ʻoku ke meʻa ʻi hoʻo meʻalele, pe ʻoku fē pē ha tapa mei ai, faingamālie ko eni ke ke kau mai ke tau lotu, tau hūfia, ke aʻu atu ʻetau ʻaʻahi ʻetau lotu hūfia ki he siʻi loto fale ko eni ki ʻapi pōpula, pea ki pilīsone. Ka ʻoku tefito ia ʻetau lotu hūfia he ʻaho ni he ʻipiseli naʻe fai ki he kakai Hepelū, pea ko e vahe 13, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 3. Ka te u lau atu pē ngaahi veesi ko eni, tau fanongo kotoa pē ki ai ki he mahuʻingaʻia ʻa e folofola, aʻu pē ki he mahuʻingaʻia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mahuʻingaʻia ʻi he siʻi kakai ko eni ko e māʻulalo taha ʻi he nofo sōsaieti. Hepelū vahe 13 veesi ʻuluaki ki he 3. Pehē hono fakalea: Ke tuʻu maʻu hoʻomou feʻofaʻaki fakalotu, ʻoua te mou loto ngalongalo ke fakaafe ʻaunofo, ʻi he fai ʻa e meʻa ko ia kuo tali ha niʻihi ha kau ʻāngelo. Mou manatua kinautolu ʻoku nofo pilīsone, ʻo hangē ʻoku mou kaungā nofo pilīsone mo kinautolu. Manatua e ngaohikovia ʻi hoʻomou ongoʻi ʻoku mou ʻi he sino foki mo kinautolu. Sio, ko e fakalotolahi eni naʻe fai he ʻipiseli ki he kakai Hepelū, ki he kāingalotu ko eni naʻe nofo takatakai holo ʻi Palesitaine he kuonga ko eni, ke manatua heʻenau lotu mo ʻenau hūfia, ʻoua naʻa ngalo. Fai ʻenau feohi fakalotu, fai kiate kinautolu pē, ʻikai ke ngata ai, ʻoua naʻa ngalo ʻiate kinautolu fakaafe ʻaunofo. Mahino pē ko e fakaafe ʻaunofo ko e māʻulalo ia he sōsaieti, siʻi kakai kau homeless, ʻoku nau ʻauhē, ʻoku nau ʻaunoa holo. Ka ʻikai ke ngata ai, ne taaʻi mai e nota ko eni, mou manatua kinautolu ʻoku nofo pilīsone, ʻo hangē pē ʻoku mou kaungā nofo pilīsone. Ko e lea mahuʻinga ia. ʻAi ke tau ongoʻi pē kitautolu hangē ʻoku tau siʻi nofo pilīsone mo nautolu. Nau hangē naʻa tau fou he fanga, ko hai koā kuo māʻoniʻoni? Ko e kau angahala pē kitautolu ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻEiki ʻi he ngāue ʻoku tau fai. Hangē ko ʻene fakahohaʻa ki ai ʻanenai, ko e siʻi kakai eni, ko hotau kaungā pilikimi, hangē ko e māʻulalo taha ia ʻi he nonofo ʻa e sōsaieti. Tatau pē heʻetau nofo ʻi he Tonga, pe ko fē pē ha tapa ʻi māmani, ʻa e siʻi kakai ko eni ko e kau pōpula, mahino naʻa nau maumauʻi e lao. Mahuʻinga, mahino naʻa nau fou ʻi he ngaahi ʻalunga ʻoku ʻikai ke hoa mo e taau mo e anga e lōsika, pe ko e anga ʻa e tūkunga e moʻui ʻoku tau fononga ai. Kae fakafetaʻi, tau fakaʻamu ke tau lotu pea hūfia, ke aʻu ʻa e folofola, aʻu ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻa ʻoku nau fanongo mai pē pea mei pilīsone, naʻa ʻoku nau fanongo mai pē mei ʻapi pōpula na, ʻemau lotu pea mo e hūfia ke fakaaʻu atu e leʻo ʻo e kosipeli kiate kinautolu. Ke fakamahino kiate kinautolu ʻoku ʻi ai ʻa e faingamālie ʻo ʻenau moʻui, ke nau afe ʻo fakatomala. Ke nau afe ʻo fakatomala, nau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, nau nofo ki he ʻEiki, nau afe mei heʻenau ngaahi kovi. ʻI ai e ngaahi taimi ʻoku nau ʻatā mai ai pea mei he ngaahi nofo ʻo pilīsone, nau ʻatā mai ʻo hoko ko e ngaahi ipu mātuʻaki fili ʻa e ʻOtua. Hangē pē ko e fakahinohino ʻa e folofola, naʻe tuku pilīsone ʻa Paula, kau ʻaposetolo, naʻe tuku pilīsone ʻa Pita, mo kinautolu kau ʻaposetolo, ka naʻe fai hono hūfia kinautolu. Fanongo ki he lea fai ʻe Tohi Ngāue, vahe 12 pea ko e veesi 5. Talamai, ko ia naʻe leʻohi pē ʻa siʻi Pita ʻi he pilīsone. Ka naʻe ʻi ai ha hūfia naʻe fai tōtōaki ki he ʻOtua ʻe he siasi koeʻuhi ko ia. Naʻe ʻi ai e hūfia naʻe fai ʻe he siasi koeʻuhi ko Pita lolotonga ʻi heʻene pilīsone. Ne fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ko ha ngāue foʻou ia ʻetau nofo manatua pea tau lotu pea hū, talu pē ia mei he tanupou ʻa māmani. Talu pē haʻu mai ke hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talu pē mei he hoko mai ki he kuonga ʻo e kau ʻaposetolo. Aʻu mai ki he kuonga ʻo e muʻaki siasi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ko hotau uki ia. Ke tau lotu pea hūfia ʻa kinautolu kotoa pē. Talanoa Saame 79 pea ko e veesi 11, ke hoko atu ki ho fofonga ʻa e hohoi ʻa siʻi pōpula. ʻI he lea fakapālangi ia, ko e hohoi ʻa kinautolu nofo pilīsone. Ke fai taau mo e fuʻu ivi ho nima ʻo fakahaofi ʻa e kakai kuo tuku ke pekia. Ko e tuku ia ke pekia honau ngaahi lau, ʻoku ʻikai ko e siʻi ʻave ki, neongo ko e tautea kinautolu ʻi pilīsone, ka kuo pau ke hoko ʻenau moʻui ʻo taau he kuo hohoi ʻenau moʻui ki he ʻEiki. Hohoi honau moʻui ke nau maʻu ai moʻui. Pea ko e lotu ē ʻoku ou kole atu, fē pē ha potu ke meʻa mai mei ai, tau kiʻi maʻu e faingamālie ko e kiʻi miniti ʻe 1 pe kiʻi miniti ʻe 2, kau mai ke tau lotu. Tau hūfia siʻetau fānau tangata, kae ʻumaʻā siʻetau fānau fefine, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, ʻa kinautolu e kau pōpula ʻoku nau pilīsone. ʻIkai ke ngata ai, tau lotu ki hotau kau taki kotoa pē ʻi pilīsone, ʻetau kausela, kinautolu ke hoko ʻenau ngaahi moʻui, ke nau fakamānava hake mo hono malangaʻi ʻo feʻi e moʻui e siʻi kakai ko eni. Koeʻuhi ke nau foki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko ia ko e faingamālie ia ʻo ʻetau lotu hūfia he ʻaho ni, ko ʻetau kaveinga ia, ʻetau kaveinga taha kotoa pē, tau lotu ke fakamānava hake, ke tāpuekina kinautolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, siʻi fānau kotoa pē ʻi pilīsone, nau afe, pea nau fakatomala, ke ʻi ai e faʻahinga e mālie e moʻui, ke nau maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, telia e fakamaau ʻoku tuʻunuku mai. ʻIo, ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, mau fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi he ʻaho fakakoloa. Mau lea fakataha pē pea mo e punake, mālō pē he ʻEiki hoʻo kei tuku ha mau meʻa ke fai, ke ʻaonga ho fuʻu ngāue mai. Faingamālie e ʻaho ni, hangē kuo ke uki, pea ke folofola pē hoʻo folofola ʻo talamai, ʻoua naʻa tuku ʻemau fakaafe ʻaunofo, ʻi ai e ʻaho te mau fakaafe ha ʻāngelo. Mou manatua kinautolu nofo pilīsone, ʻo hangē pē ko ia ʻoku mou hangē, ʻoku mou ongoʻi, ʻoku mou kaungā pilīsone pē mo kinautolu. Ko siʻi kakai eni ʻEiki naʻa ke folofola ai ʻi hoʻo folofola, talanoa he kosipeli hono hiki tohi ʻe Luke, naʻa ke haʻu ki māmani ke fakaʻeveʻeva e pipiki, fakaʻā e kui, ke vetekina e pōpula mei heʻenau ngaahi moʻui. Pea ko ʻemau lotu ia te mau kaungā kau fakataha mo haʻa Kalisitiane, kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai he ope, mau lotu fakataha he ʻaho ni ʻo lotu hūfia siʻemau fānau ʻoku ʻi pilīsone na, ʻi ʻapi pōpula na he Huʻatolitoli ʻi Tonga, kae ʻumaʻā siʻemau fānau ʻi pilīsone ni muli ni, siʻemau fānau tangata, fānau fefine, siʻa ngaahi tamai, siʻa ngaahi faʻē naʻa ʻoku ʻi ai siʻa longaʻi fānau. ʻEiki, ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona ke tāpuekina ʻenau ngaahi moʻui, liliu ʻenau ngaahi moʻui ke nau fakatomala, nau afe mei heʻenau ngaahi kovi, nau fakatomala heʻenau ngaahi kovi kuo nau feia, ʻEiki. Ka ʻoku ʻi ai e faingamālie ke nau liliu ʻenau moʻui, nau tafoki mei he ngaahi ʻalunga kovi naʻe tō mo hopo ai ʻenau moʻui. ʻIo, ke nau tali koe Sīsū, nau tali ʻa e folofola, nau tali ʻa e moʻoni ʻa e folofola, nau fou ai pea nau moʻui ai, ʻo nau afe he hala kehe, ʻo nau fou he hala tonu sika. Ko e hala ia ʻoku fakahinohino, ko hai e hala ko ia? Ko koe pē ʻa Sīsū Kalaisi. Mau lotu ke tāpuekina, tāpuekina siʻi kau pule he pilīsone kotoa pē ʻi Huʻatolitoli, kae ʻumaʻā siʻi kau taki, siʻi kau sela kotoa pē, ʻi ai siʻi hono faifekau, tāpuekina kinautolu, ke nau hoko ʻenau moʻui, ʻenau akonaki mo ʻenau lea kotoa ke tafunaki e moʻui siʻi ngaahi laumālie. ʻOua ʻe siʻi fehiʻanekinaʻi kinautolu, ʻoua ʻe fai hano faʻahinga ngāue fakateʻi kinautolu, tolomekina ange ʻenau moʻui. Ka hoko pē ʻemau ngāue ko e lotu pē ke nau hūfia pē kinautolu, feinga pē ke fakamalanga hake kinautolu, pea nau tuʻu hake ʻo foki ki ʻapi, Nau afe ʻa hala kehe ʻo fononga he hala ko ia, ko e ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi. Mau manatua siʻemau fānau he ʻotu muli, ngaahi pilīsone kotoa pē ʻi ʻAositelēlia, ʻi Nuʻusila, ʻi Tonga, ʻi he tapa kotoa pē, ʻAmelika, ʻEiki, loto tāpuekina siʻenau moʻui, nau afe mei he kovi, tali ʻa Sīsū ʻo foki ki he ʻEiki, ke ʻi ai e faingamālie maʻa kinautolu, ke nau kau he ʻalofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tāpuekina kinautolu kotoa he kau pilīsone, tāpuekina kimautolu kotoa pē ʻoku mau kau fakataha he lotu hūfia, fakauike, ʻaho Falaite, pongipongi kotoa pē, ngaahi kaveinga kuo ʻomai ke mau aʻu atu, mau reach out atu ki he ngaahi loto fale kotoa pē ʻo lotu hūfia kinautolu. ʻIo ʻEiki, mau ʻohake kotoa e kaveinga lotu ʻaho ni, siʻi pilīsone mo e kau pōpula, ʻohake kotoa mo kimautolu, platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū mo e polokalama ni, ke mau aʻu atu ʻaki ki he ngaahi loto fale kotoa. Tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku kau mai, kau mai siʻi ngaahi fāmili kotoa pē he lotu hūfia he ʻaho ko eni. ʻOua naʻa ngalo siʻi kau pōpula he pilīsone na, mau lotu pē mau hū, huafa māʻoniʻoni pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻi he polokalama lotu hūfia ni, mei he ʻaho ni fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.